amol ibá gorónor súrot óiye dé, جو شخص قرض میں جکڑ گیا ہو, ze honó uggúa manúic korosor mazé bazi giyé goi, korosor mazé dhufi giyé goi, ar قرض اتارنا مشکل ہو گیا ہو, ar dase koros ínore adai gorónnan bicí muckil ói giyé goi, ar koros ínore dase ibá adai goríbolla saár, kintu dase adai gorí nofarér. Korosor bútore góli giyé goi, horzor bútore góli giyé goi. Hóde manúic íballa uzur sáte ruzana bela naga 40 bar, e sura Nasr zeggúa niki asé íba, 40 bar, íbar cúrur de ahérottí 11 bar durud córif foribó. Foilla cúrur mazé 11 bar durud córif foribó, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Durud córif 11 bar foribó. Yar baade suraye Nasr ibáre 40 bar foribó. Ibá foronor baade abbaró اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. E durud córif ibáre 11 bar foribó. Incá Allahu taala manúic íbar koros ziín niki asé, iín joldi gorí dase íba dase mane adai gorí faribó, ar dase íbar ze koros ókkol asé, íbar koros iínottú dase íba nejat faibó. Te báiyain, íba óilde Kurani amol, onora ekinor sáte goríba, incá Allah dase mane kamiyab óiba. Ze báiyain niki dase korosor mazé mubtala asé, korosottú dase uddár ói nofarér, onora sura ibáre uzur sáte fottí din bela naga, mane de 40 bar, 40 bar dase mane foriba. Sura ibá foribar agoddí 11 bar dase durud córif foriba. Foijjá ói baade 40 bar fori baade abbar ar 11 bar durud córif foriba. Incá Allahu taala Allar dase Kuranor dase ayator dase mane surar dase mane borkote one dase nejat, ei dase mane korosottú dase mane nejat faiba. Te acá gorí onora dase mane beggún dase mane buzí faijjó. Assalamu alaikum.